Hola chicos, primer slime, no nos salió tan bien como yo quería, pues como dije, del primer slime, creo que le falta más detergente, pero yo no tengo más, o sea, como que, sí, miren, acá salió, pero con más detergente, o sea, a mí no me va a alcanzar ni para hacer los demás slimes, así que, bueno. Hay que removerlo un poco más, tal vez así pueda salir un slime, ¿no? Como que... Pues nada, amigos, entre más muevo, más líquido hasta el láser desaparece. El detergente desaparece. Bueno, como dije, primer slime nos salió mal. Y pues al menos nos sirve como al activador o qué hice yo. Ay, no, me encanta. Ese slime sale como que divino. Y al último lo voy a dejar para que pues tal vez me sobre un poco de detergente y pueda hacerlo, ¿no? Para el siguiente necesitaremos un recipiente y nada más así chico, lo hacemos en acá. Yo creo que ¿cuál es más diversión? Sí, acá. Ay, no. Nada más poquito porque es sobrar para el otro, ¿no creen? Además vamos a mezclar todo. Le vamos a agregar, vamos a mezclar primero, ¿no creen que? ¿Eso es bien? Bueno, yo lo voy a mezclar con el mismo palito y pues ya. ¿Qué le agregamos? ¿Ustedes qué dicen? ¿Colorante o lo dejamos así? ¿O témperas acrílicas? ¿Qué color escogen? Pónganmelo en los comentarios. Les doy 5 segundos. 1, 2, 3, 4, 5. Bueno, como soy nueva, no creo que nadie haya comentado. Y pues bueno, ya. Y pues, no sé, creo que el dorado podría ser. Ay, no vale abrir, ya los tengo de tiempo. Hasta creo que se ha secado. Bueno, pues, estaba así, como que... No crean lo que me pasó esa vez con la pintura textil. O diré, ¿cómo se llama esta pintura? Acrílica. Se me formó cuando le eché. Nada más con la témpera. Y pues yo estuve como impresionada. Como que, ¿qué? Vamos a mezclarle muy bien. Acá seguimos mezclando. Espero que mi mamá no nos cache. ¿Qué significa cache? No nos vaya a encontrar. Porque si no, ese día sería mi muerte. ¿No lo creen? Sí, porque a mi mono le gusta el slime. Dice que le ha hecho el slime que no le gusta. Como que, ay no, ¿para qué mi hijo hace eso? Como que desperdicio. Ah, no, y siempre dice que desperdicia todo. Mentira en esa cosa. Y yo nada más le tengo que aguantar. Ya está, me gusta el color así neón. Bueno, en la cámara no se ve tan neón. A ver si logro. Quiero, miren. Ah, no vale un poco. Ay. Y vamos a echarle purpurina amarilla, creo yo, porque combina con su tono, ¿no? Con su color, diría yo. Con su tono que estoy hablando. Ya está. Abro todo el día así. Y
como siempre cortamos la purpurina con una tijera. La vamos a cortar esta vez también. Ahí no está. Se me hace difícil cortarla. Está. Y ya nada más le echamos. Nada más sirve echar una porque ya no tengo más. Y ahorita vean la magia que la purpurina desaparece. Desapareció. La purpurina, escarcha, brillantina, como se le diga en tu país. En mi país se le dice escarcha. En mi país. Ahora ya le ponemos activador, ¿no? ¿Qué más podemos hacer? Ay, este detergente está lleno de esas cosas aquí. Ay, no puede ser. Pero sí se está haciendo, o sea, como que le faltaba más detergente. Ya bueno, para otro video tendría que aparecer esa cosa. ¿Ustedes qué les parece este video? A mí me parece súper bien, la verdad. Como que me gusta. No sé por qué ya se está haciendo, pero no veo. Ahí está. ¿Qué se está haciendo? Ya va tomando consistencia, no sé si lo ven ahí. Ya va tomando consistencia, así que bueno. Ya va tomando, pero aún falta, porque está todavía dulce. O sea, metemos y echamos. Eso tarda un poco de tiempo. Y también hay que ver que no esté tan, ¿cómo se dice esto? Allá, no echarle tanto activador porque luego se nos va a hacer duro y eso es malo. Ay no, chicas, creo que este video lo hubiera dejado para un otro día porque se me está haciendo que me va a faltar activador. Nada más es para este slime y para el otro ya no hay. Entonces que nos falta, bueno, pues guardaremos el slime ya que estos taperes tienen una tapita y normal se guarda para otro día, para otro video. Y pues para mí sería mejor y además ya lo voy a comenzar a amasar con mis manos. Vean nada más, chicos, está súper, o sea, está súper el slime. Hace tiempo que no hacía uno, siempre hacía como que uno simple. Ay, estoy tan nerviosa que me voy a salir hasta moví la cámara. ¿Se dieron cuenta? Moví la cámara. Bueno, está muy pegajoso también. Y ahora tienes la mano salvadora. No de mí. Como siempre decía. Y constancia. No metas la mano. Bueno, tenemos que hacer una mano salvadora. Así que a limpiar esta mano y a sacar todo el slime que tiene. Y por la mano salvadora. Creo que ya vamos a echar todo. Genial. Ah, estoy manchando el detergente con más. Estoy manchando el detergente con más. El detergente, amiguitos. Ash. Es muy horrible. Ah, ahí está. Lo dejamos por ahí. Ah. Y ya con el detergente se despega más. Creo que amigos solamente vamos a poner el lapicero que se está metiendo.
un slime y el otro pues será para otro día, para otro video. Palmadas, palmadas. Uy, se despega de rápido cuando hago palmadas. Y aún así falta detergente. O sea, ¿qué? Muy bien. Como que. Ya, ¿quién va a ser la mano salvadora? Ya. Ahora le toca a ella. Bueno, a las 12. Porque con una no voy a poder. Ahí está. Como ven, amiguitos, ya se está formando el slime, pero pegajoso. Y ahora, ¿cómo vamos a hacer? ¿Le agregamos un slime o qué? Sí, pero yo no tengo hasta muchos, como que los demás los mezclé, el otro se me hizo duro, algunos los boté, algunos están por ahí, algunos no, todos los boté. No debía haber botado, ¿sabes? Ahora me arrepiento. ¿Sabes? Hubiera hecho, los hubiera regalado. Tanto que desperdicio para haberlo botado, en serio, amigo. Lo boté. O sea, como que esos slimes ya no me servían, o sea, como un trapo. Ay, no. Ay, no, chicos. Y encima, para que no se aburran, no puedo ni cortar el video, ponerle pause. Ahí voy a intentar. Chicos, no vale hacer slime, o sea que estoy intentando, ya se despegó y todo. Ay. Hola chicos y chicas de la familia Selena Kawaii. Acá ya está el slime y pues me acabé todo el detergente. En sí ese está muy pegajoso. Ay, no. Se pega cada rato de las manos. Y bueno, pues ya quedó. Ahí hice un cochinero total, miren mis manos, total que está muy pegajoso. Mi mamá me está llamando, así que, y miren, todo el detergente quedó vacío. Y nada más tratado para que no se peguen con ese detergente, o sea, para que no se pega ya tanto. Pero no, créanme que está total pegajoso. Y pues va a ser solamente un slime. O dos slimes, 15. Estudian antes que estaba grabando, chicas, pero cuando se cayó el celular, como se cayó de antes, y pues se cortó la grabación y no se guardó. Es por eso. Y está ahí. Y también así. Y ahora sí. Vamos a dejar este slime ahí y le vamos a agregar un poco más de pintura porque no me gustan los colores suaves. Y está tan pegajoso, mis chicas. Como este canal se llama Selena Kawaii, yo les tendré que decir Kawaii. Sí, está tan pegajoso, mis kawaiis. Así que bueno, tendremos que hacerlo, ¿no? Ay, no, se me pega cada rato. Ay, no, manché la mesa. Ya está cerquito. Pero lo malo ahora es que se pegó en mi mano. Voy a tratar de sacármelo ahí. Ay, no, que se me pegó más fuerte. Voy a dejar este slime reposando por 10 minutos y ya vuelvo, mis chicas. Ya vuelvo.
Bueno, mis chicas, mis kawaiis, miren, ya quedó así como que menos pegajoso. Y siempre hay que agarrarlo con la mano limpia. Y pues la mía está sucia y me voy a ir a lavar. Espérenme un tantito. Bueno, mis hermosuras, ¿qué creen? Ya me las lavé. Muy bien. Muy bien, así me gusta que este slime esté así como estirable. Y ya no pegajoso, obviamente, porque está tan pegajoso. Y pues solamente vamos a tener que adornar un slime. Yo sé. La puerta se cerró ya, porque mi mamá está acá abajo. Ahí está en la sala nuestra de abajo y pues cerró la puerta. Y bueno, pues